Pini Chiti niphai thomkep arni Diphu Lumding kacheleng atovar along kedo Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Rong Asar Amei atum pen TVDC aputhak sodak pen chingki chethan amei pado. Karbi Rong Asar Amei atum pen TVDC si pachun nangji pu kehang aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen VDC kepachunji aphan sai klemrong aputhak KRAA asong pen along along kachesong asai dengponlo. La-anchot ta kali, kedamtang Chiti niphai ingkoi arni Taralangso along tame East lapen West Karbi Anglong arong asar chelangpet pen TVDC aputhak chesongponlo. Setame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat kachingvai lin kavedet aputhak pini Chiti niphai thomkep arni chelangpet pen sikjit kachingvai padolo. Lasi non kevangji achiklo niphai kep arni aphrang thangnat kachingvai lin avele pute ansose ahiring tangrak pen kachesong padoponthuji pusi KRAA amaiphu Dhormo Sing Teron lapen kongchunbang Rupen Hanse atum pen ningje. Nelitum ajir dingklui pen ningkan throksi nelitum Traditional Village Development Council akachesong, labangso akachesong ajak dingklui pen kachesong. Arni tu kedamtang kepadusi nelitum tarik ingkoi arni nelitum ha Taralangso along labangso dharna dolo. Lapen ke dharna dodet pen isi alamthe longponlo. Nelitum a Traditional Village Development Council labangso drafting keselam a chairman Elvin Teron alangli nelitum aphan nanghanglo. Lasi ajisu nelitum lam longlo. Je Traditional Development Council si nangpipo pu labangso alam kelong abangke sitame nelitum lake bhai verli cholang nelitum writtenly pen nelitum longlelang. Lasi alangli nangkethan ateng pen abangke tarik isi si PNRD secretary alangli vangji pusi pu laso aphi si nangli nelitum aphan nanghangpo pu lasonsi alangli ke si chakdo lasi nelitum ning arong parlo. Labangso jongsi nanghang pen lasi pini labangso amei pen nelitum pini District Council aphan pachiniponlo je nelitum tarik isi pen ha tarik kep an nelitum alanglitum aphan apor pipo nelitum labangso Traditional Village Council aputhak nangkachingvaiji aphan nanghangpo pupo lasi tarik kep an nelitum apor pilo. Jongsi tarik kep pen jongsi kelilo pulote nelitum ansose labangso aputhak kachesongji aphan pusi pini nelitum labangso amei along cheraiponlo. Keklem kemangpon alamsi nelitum protest papadolo. Te voiphit sitame nelitum deadline pilo, 25 tarik pen 30 tarik. Te voiphit sitame thangnat tame birta avelang. Nelitum lasi pini sodak pen sikjit pen chingvaiponthulo. Lasi prapjin pen non dak Autonomous Council asor la VDC aputhak chothai nangji lapen ke hala session along chepapass laso aputhak tame che-withdraw dun nangji. Lasi nelitum chodamtang tame bongchun bongkrok arnam puji pu alamthe ta nelitum dak pangdaklo. Lasi nelitum pini voiphit tame alanglitum ahin pen Elvin sir alang nelitum aphan lamthe nangthan ateng abangke je la secretary abang abang avedet 1-2 tarik si nangleji pu. Lasi la alanglitum ateng pensi chingvai chingsai aphansi nanghangpo pusi pu lasi nelitum laso angbong lasi kachonghonglo. News report, Karbi Anglong Live.